selles väga moodsas, küll maalähedases, siiski moodsas köögis teeme me toitu, mis on pärit vaata, et iidsest kokaraamatust. Toit, mille nime ma ei ole kuulnud, veel vähem söönud, pubert. No nii, näed, üks inimene, kes ei ole pubertit kunagi söönud. Väga tore, on sulle seda siis pakkuda esimest korda. Et see raamat on nüüd jah, üks esimesi eestikeelseid kokaraamatuid üldse. Selle on kirjutanud Adeline Tanbau, kes on siis keedu- ja majapidamisõpetaja. Ja see on antud välja nüüd 28. aastal, eelmise sajandi alguses. Ja see on selle raamatu neljas trükk juba. Nii et see oli hästi populaarne, tehti mitu trükki. Ja ma nüüd puberti osas nagu natukene tegin sellist taustauuringut. Et see nüüd ongi tõesti esimene kord, kui koko raamatus on siis pubertit mainitud. Et ütleme nii, et Eesti, päris Eesti rahvatoitude raamatutes, mis on isegi hiljem välja antud, pubertit ei ole. Et kui sa mõtled selle sõna peale pubert, eks, et nõrga B-ga ja banaan vabalt, on ju, et läheb nagu rohkem nagu sinna kanti, et kindel on see, et see Eesti rahvustoit ikkagi ei ole. Ja kuna lätlased seda ka palju teevad ja armastavad ja see on neile hästi omane, siis ilmselt ongi see toit Eestisse jõudnud tegelikult baltisakslaste kaudu, kes siis tõid selle siia ja kui eestlased hakkasid siis mõisates rohkem käima ja köökides, mõisaköökides tööd tegema, et ilmselt siis sealt kaudu tuli see ka meie kodudesse. Aga Mariliis, mis moodi teha siis eesti keeles pubertina kõlavat, läti keeles puberts? Puberts. Aga hakkame otsast peale, et puberti tegemiseks on siis tarvis meil mune, piima, suhkrut, sutsakas soola, maitsestamiseks kas natukene vanilli või sirunikoort, mis rohkem meeldib. Ja vist saigi ühele poole see kõik, et põhimõtteliselt ütleme niimoodi, et asja oleks hästi lihtne, et põhimõtteliselt on tegu mannapudruga, mis on siis munavahuga ära segatud. Olgu. Ja sinna seda süüaks siis sellise hapuga kisselliga, et meil on jõhvika kisseldana selle jaoks. Enne piima tulele panekut peab munad kindlasti eraldi vahustama. Munakollase sisse lisame suhkru ning valgele törtsu soola. Kolmest munast puberti jaoks kulub pool liitrit piima. Mariliis teab siin kohal nippi, kuidas piima põhjakõrbemist vältida. Niisuta poti põhi veega. Kohe-kohe keema hakkamas, et sa võid tegelikult sõristada küll, et sina siis sõrista sellise peene joanaseda mannat ja mina samal ajal vispeldan, sest mannal on selline omadus, et ta võib tükki minna. Läheb tükki kohe, jah, kui prauhti sisse vaad. Jah, et siis meie saame seda kahekesi teha, mis on eriti tore, aga muidu tuleb lihtsalt kahe käega seda asja toimetada. Ja tegelikult pubertit võib teha ka nisujahuga. Aha. Aga ütleme niimoodi, et mannaga jääb ta selline nagu teralisem natukene ja sõredam, et mulle isiklikult meeldib mannaga kindlasti rohkem. Ja nüüd üks kolm minutit võiks ta siin keeda, kuni manna pakseneb ja siis meil on selline vedelemat sorti mannapudru siin ja siis saame munadega juba edasi toimetada. Siis lähebki juba suureks kokkusegamiseks. Just nii. Olgu. Muna kollane läheb see sisse, sinna muud kuuga sega. Niimoodi. Ja kaua ma teda segan siin? Kui ta on nüüd ilusti segunenud, siis võtame ta kuumuse pealt täitsa ära. Ja. Ja kõige lõpuks, kui ta on kuumuse pealt ära võetud, aga mitte veel jahtunud, aga ikkagi soe, kuum. Ja mina muud kui segan? Sina muud kui sega. Ja mina panen siia sisse nüüd munavalget. Nii. Sega õrnalt. Aha. Et ta ikkagi jääks kohev, et kogu see vahustamine, mis me munavalgega enne tegime, nüüd vastu taevast ei läheks, siis sega õrnalt. Ja munavalge jääbki siia sisse nüüd selline kohev valge, nagu see magustoit jääb õhuline, aga samas peab munavalgest ka ikkagi kuumus läbi käima. Et seda on näha sellest, et ta nagu hästi kergelt nagu kalgendub nagu kuumuse mõjul. Ja et see on õige, kõik on õige, et see on väga okei. Nii, ja kui ta nüüd kõik on ära segatud, mis siis saab? Siis enne, kui me seda saame sööma hakkada, peaks ta veidi jahtuma. Et näiteks selles vanas kokaraamatus, mida me enne vaatasime, seal on üldse selline õpetus, et pubert tuleks siis tõsta magustoidu kausikestesse või tassidesse ja lasta külmast all hanguda ja siis serveerimisel lüüa tagur pidi välja ta sealt seest, et ta jääb selline vormikene ja siis hapuka, kes selliga teda pakkuda, et võib ka nii teha. Olgu. Aga üldiselt meil ollakse harjunud ikkagi tõstma teda siis törtsuke magustoidu kaussi ja kes sel peale. Aga sulle ma võin õnne soovida, sest sa oled valmistanud oma elu esimese puberti. Hurraa! Maitseb ära! Jah. Ma ei jah.
mõnus magustoit on ju. Mannapuder. Natukene õhulisem. Ja natuke õhulisem, ja. Just. Aga täitsa tore. Sobib küll.